Kardom, don marli. Pini neli kaningjeji pu alam abangke APHLC a-party mate a-leader Sarsing Bey akehai kaningje alamsi neli pini kaningjedunpo. Mate alangli kaningje alamsi neli pini lam paklar ponthupo. Lasi alangli kaningje ke lapu henlo. Non BJP asorkar mate arat chari asong atum Karbi Anglong tame longle patta keron ponji mate akejoi pen kepi ponji pusi pachini ponlo. Lasi laso longle patta kepi ponji pu along akehai Sarsing Bey tame ningjedunlo. Lasi alangli kaningje abangke lapu henlo. Longle patta pivekji pulote aphrangsi abangke Mondol lapen SK atum aphan ahem ahem damsi longle chiri ko-an atum ma pu nangji lapen emek pen kelang lapen ening kematha pen ke laso longle abang chiri 20, chiri 10, chiri 5 pusitame hok nangne. Lasi meyar amen pameka lapen pon pameka si chiri 10, chiri 20 pusitame hok pon nangji pusi alangli ningje ponlo. Lasi laso alam kaningje abangke ahoklo. Ajahak atum abangke amek pen kelang lapen aning kematha pensi laso longle abang hokdet titi chiri 5, chiri 10 mate chiri 20 pusitame lason kehok abang dokok titi. Lasi APHLC leader mate akehai Sarsing Bey kaningje pon tame ahok alamlo. Lapen alangli kaningje pon dothulang. Longle patta jongsi akejoi pen pi ponvekji pulote non tribal aphan ke longle apatta abang pi ponpedet nangji. Mate keche kebi aso aphan ke longle patta ron ponpedet nangji. Athema Karbi Anglong ke Sixth Schedule area pen apot dak abangke Karbi mate tribal akhei atum ansi patta sitame longchot nangji pusi alangli pen ningje ponlo. Lasi ahoklo, longle patta ke Karbi Anglong ke tribal area pusi hok nangji apot ladak ke tribal lapen Karbi atumsi longchot nangpo. Lasi keche kebi aso aphan jongsi longle patta pi pondet pulote alanglitum ke aron tame chokdetpo. Ladak ke tribal area mate Sixth Schedule area pen apotsi alangtum aphan ke longle patta ron pondet pulote kechokche abang dokokpo. Lapen ilitum akhei ke kilu kilom akhei pen apot ansose inglong atok dambompo. Lapen keche kebi aso atum abangke longle patta jongsi akejoi pen pi pondet pulote latum ke kedoji aphan aning karongpo. Athema pima pulote longle patta jongsi pidetlo pulote amethang longle pusi hok pondetpo. Patta jongsi pidetlo pulote. Lasi laso patta abangke non tribal mate keche kebi aphan ke ron ponpedet nangpo mate pi ponpedet nangpo. Lasi alangli kaningje abang dothulang ko. Longle patta jongsi pi pulote party lang nangnelo, BJP, Congress, APHLC lapen ASDC, lahai hui party abang lang pon nangnelo. Lasi kepi ponji pulote party lang nangnelo, Karbi tangte Karbi, tribal tangte tribal pusi alangli ningje ponlo. Lasi laso alam kaningje abang ahoklo. Neli tame BJP aphan support-o, APHLC aphan support-o, lapen Congress aphan support-o, lapen ASDC aphan support-o pu abang kali. Neli ke party amonit ta kali, lapen political along kacherapdun, lapen contract le keklemdun amonit ta kali. Neli ke inut rong aso amonit, lapen kaike amat kam choklemver amonit. Lasi neli tame APHLC leader Sarsing Bey kaningje alamsi neli tame paklardun chotlo. Lasi neli kaningjedunji alam ta do-elo. Lasi mo arni kaprek le angkuli atum chetongthu nang. Pini ke pensi kangtonlo. Kardom.